sokpale, ua rama dongbana. Krisnai re·angeming, sokbapileming, a·bachianga manderang hajira sakgittam dongachim holdi cho·giparang. Bisongni holdi cho·ako olaha ia kok dal·ma sagio. Koksa olaha. Koksani ja·mano merong keji 25 chakgipani bosta dongachim. Uano aro bostasa katomeming uni kosako gataha. Uko olbara maikosa ja·an dekta kakta dakpilaha. Til·tilpilaha ro. Til·tilpilaha uni ja·mande ukode one donbajok. Ja·mano saleaignok dakeming. Da·o ia am·bol ra·baenga. Am·bol ra·baenga, salon baitaming kam man·enga. Da·al baitaming kam man·jok. Pringo cha·ai ringe. Pringo anga pakora jo·achim. Pringo pakora jo·emingna, mi cha·emingna, krisnai re·angha. Krisnaichi manina mobile nok mai keypad mobile-ko ra·e on·aha ning bisong do·dim palako nikjanakon. Do·dim palako nikkujani gimin bisongna anga do·dimkoba sandieming ra·e on·jok. Angni achakrangna anga do·o bibik prate ra·bahako anga da·o tarina nangenga. Dakeming Resuchiba lekkarang ra·na nangachim. Ua lekkarangko anga angni ripengko nisoatemingna auto watataha. Uan baitaba mingka matchotangjok. Unikode da·o Shillongchi re·na nimingna angni sports jutarangara nosto ong·angeha ro. Na juta gital ra·bajok. Satta gital ra·bajok. Indakeming nokona sokbajok. Nokona sokbaiming mi cha·aiming a·bachi re·angjok angade. A·bachi re·ange holdi ge·bajok. Holdi ge·eming aro kokchengsa da·si aganjokmo, kokchengsa olbajok. Bostao bostasa sikemingna aro uko ra·bataijok. Ja·arangan til·tilpilaha. Unikode ua bari damsaniko ia da·o anga achakna do·o bibik ra·bagipako me·dik dal·a uchani dona am·enga. Uni gimin am·bol ra·baenga. Da·ode do·o bibikko tarieming uko riteming. Da·o angni holdiko, saksa angniko holdi jakkalgiparangde pangnan angni holdi rarako bi·aiaha romo. Imin da·o Dudnoichi mande saksa angni holdiko bi·atenga. Angna holdi ra·babo, ai holdi nangengjokna, angna holdi ra·babo inatenga ro. Da·o anga do·o bibikrangko tariemingna Dudnoi re·angna nanggen. Angade salsaon kam bang·e bang·e bon·aba. Neng·a. Dudnoi re·angkuna anga angni holdiko changsa na·songba saoba angni holdiko ra·e ninakode cha·e nibo holdi namtinganan. Changsa angniko holdi jakkalgipade uan holdi bon·ade holdi, holdi, holdi inaia, gipinni holdiko jakkalna sikjaha. Angni holdiko jakkalgiparangde saoba nanggenchim ong·ode aganako sana holdi nanga. Da·oba bang·a holdi keji prak toe donan. Bang·engaha. Chingode net namjaenggen ne. Neng·a. Da·ode am·bolkode on·tugisan olani gimin ja·arangde til·tilade namkalenga. Te amjade bilgrirangko dakple kam ka·enga, bilgrioba angade dakple kam ka·aro. Ja·aba anga operation ka·onin free ong·jaha. Sokbaengjok. Skoba sabaengjok. Olchengo, ritchengoba. Chel·e olbaode jriaiaro. Sana sana holdi nanga. Comment-rango comment ka·atbo angni holdiko ja·e ninakode. Holdi cho·an, holdi cho·an bon·jaenga. Hajira sakgittam sakbri, sakgittam sakbri. An·tangming basakobade sakbri ong·enga, basakoba sakbonga ong·enga ang baksan. Trimas phone ka·ade nia? Anga number on·ataro. Bye bye, ong·aha. Mai ka mama?